This is where we will stand tomorrow, my son, when Joan of Arc burns. Already they are dousing the pyre with oil. This is to be no ordinary fire, you see. The flames must rise high for La Pucelle, as if they truly were the fires of hell. For a long time, she was a nuisance to Duke Philippe. He never could understand her zealous wrath, her single-mindedness, and how she seemed to truly believe the words of fire that she spoke. Compared to him, the ruthless politician, she was another being entirely. But at this point, La Pucelle was not on Philippe's mind. For even as Joan dealt defeats to the Burgundian forces in France, Philippe had yet to deal with the escaped Jocelyne. In Holland, Jocelyne had found new supporters in the so-called Hooks, noblemen of low birth. For years, they had been fighting a civil war with the merchant class, known as the Cods. Philippe now had to walk into this mire of old grudges and blood feuds to finally defeat the elusive Jocelyne. Thankfully for us, the enemy alliance is separated by the channel. Controlling the coast is the key to victory. We must not allow the English to come ashore in Browshaven or on the surrounding beaches. My spies are reliable as always. They tell me of lumber yards on the English coast that are vital to the English. What are you waiting for, soldiers? Burn them down. Sí, vosotros. Jarvis. Sí, vosotros. Comprou. Sí, mastro. Comprou. Jarvis. Sí, mastro. Vosotros. Jarvis. Sí. Vosotros. Sí. Jarvis. Sí. Jarvis. Vosotros. Jarvis. The simple-minded Dutch nobles do not understand that times have changed, and they are backing the wrong horse. Help us bring the Hooks to their knees once and for all, and we will support your plans, Philippe. Sí. Vosotros. Sí. Jarvis. Vosotros. Sí. Vosotros. Jarvis. Sí. Jarvis. Vosotros. Jarvis.
Vous autres, si. Vous autres. Buongiorno. I bouge tout court. Ivan. Travis, si. This village will no longer suffer from the despotic rule of the Hooks. Our allies, the Kurds, will be in charge of this settlement from now on. Vous autres. Travis, si. Travis, y compru. Si, si, mastru. Vous autres, y compru. Travis, Bonjour. Si, immédiatement. Ivan. Immédiatement. si. Ibati. Stand strong, my beloved wife. My fleet is on its way to save you. That cocky Englishman ran to England to hide rather than duel me. I have bigger fish to fry. Vosotros. Imin. Travis, vous autres. Travis. Si. Vous autres. Travis. Vous autres. Si. Travis. Si. Vous autres. Si, si, mastru. Si. Vous autres. Bonjour. Travis. Ra. Si. Vosotros. Vous autres. Si. Travis. Si. Bonjour. Ra. Imi. Ibati. Si. Imi. Si. Très Ra. bien. The English lumber yards lie in ashes. Without regular wood supplies, Humphrey will struggle to build enough ships to threaten us. Immédiatement. Vous autres. Travis. Vosotros. Vous autres. Ivan. Bati. Si. Travis. Vous autres. Vosotros. Bonjour. Ibati. Si. Vous autres. Travis. Si. Vous autres. We keep our word, Philippe. You have helped us, and now we will assist you. Our soldiers are eager for battle. Si. Ivan. Immédiatement. Si. Ivan. Ibati. Ra. Ibati. Si. Vosotros. Ra. Bonjour. Si. Ibati. Si. Bonjour. Vosotros. Ivan. Bati. Si. You really thought that you could hold me prisoner, Philippe? Immediatement. Ibati. I told you I would not give up this easily. We have freed a town from the tyranny of the Hooks. Our friends, the Kurds, will rule this place from now on. We now own a market, Philippe. Feel free to send your merchants to do business with us. Vosotros. Si. Ra. Imi. Bonjour.
Os outros, sim, mastro, Ive, sim, mastro, sim. Evan, sim. Travis. Os outros, sim. Travis. Os outros, Travis. Buongiorno. Fra. I min. Sì, immediatamente. I batti. I batti. Sì. Buongiorno. Fra. I Os min. outros, sim. Travis. Os outros. Travis. Os outros. Travis. Tra. Si compre. I batti. Sim. Sì, i vari. I batti. Travis. Buongiorno. I batti. Vosotros. I batti. Sì, i batti. Os outros. Sim. Os outros. Sim. Abu Travis. Os outros. Abu Travis. Sim. Abu Travis. Buongiorno. I batti. Sim. Os outros. Tra. Si compre. Sì. I batti. Travis. Sim. Os outros. Travis. Os outros. Buongiorno. Vosotros. I batti. Immédiatement. Immédiatement. I batti. Sim. Travis. Os outros. Sim. Travis. Os outros. Sim. Travis. Vosotros. I batti. Os outros. Sì, i gusto bo. I batti. Sim. Os outros. Travis. Sim. Fra. I min. I immediatamente. Os outros. Sì. Vosotros. I batti. Sim. Travis. Sim. Travis. Os outros. Travis. Os outros. Sim. Travis. Sim. Os outros. Travis. Sim. Os outros. Tra. Buongiorno. Si vai. I batti. I batti. Travis. Sim. Buongiorno. I Os batti. outros. Tra. I busti. Immediatement. I batti. Sim. Travis. Os outros. Travis. Os outros. Sim. Vosotros. Buongiorno. I batti. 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 I busti. Travis. Sim. Os outros. Sim. E comprou. Travis. Os outros. Travis. Os outros. Sim. Travis. Os outros. Vosotros. I batti. I busti. Sim. Os outros. Sì, Sim. Travis. Si. Vosotros. Immediatement. Si va. Compre. Immediatement. Compre. Sim. Abu Travis. Os outros. Abu Travis. Os outros. Sim. Abu Travis. Sim. Tra. Si compre. I va. Immediatement. I compre. Immediatement. Os outros. Sim. Buongiorno. I vai. Abu Travis. Os outros. Sim. Os outros. Travis. Comprou. Sim. Os outros. Travis. This village will no longer suffer from the despotic rule of the Hooks. Sim. Our allies, the Kurds, will be in charge of this settlement from now on. buongiorno. Si compre. I min. I batti. Travis. Tra. I batti. Os outros. Si. I batti. Sim. Vosotros. I batti. Travis. Sim.
Davis. Uzot. Sì. Uzot. Davis. Uzot. Sì. Davis. Uzot. Sì. Ivanzi, hard. Ivanzi, hard. Davis. Itachi. Uzot. Ikompru. Sì, mastru. Sì, Ikompru. Ikompru. Sì, mastru. Ikompru. Sì, mastru. Sì, mastru. Itachi. Sì. Davis. Uzot. Sì. Davis. Buongiorno. Sì, Ibati. Imi. Uzot. Davis. Sì. Davis. Sì. Uzot. Davis. Uzot. Sì. Davis. Sì. Uzot. Davis. Vosotros, Ibati. Uzot. Sì. Davis. Sì. Uzot. Sì. Uzot. Davis. Sì. Uzot. Davis. Uzot. Davis. Sì. Davis. Sì. Uzot. Immédiatement. Ibati. Ibati. Sì. Uzot. Davis. Sì. Davis. Uzot. Sì. Uzot. Davis. We Sì. have freed the town from the tyranny of the Hooks. Our friends, the Kurds, will rule this place from now on. Davis. Uzot. Sì. Davis. Uzot. Davis. Sì. Uzot. Davis. Sì. Uzot. Davis. Come compru. Ivanzi. Ibati. Uzot. Sì. Sì, compru. Compru. Davis. Sì. Uzot. Davis. Uzot. Sì. Davis. Sì. Uzot. Sì. Uzot. Sì. Sì. Compri. Sì, media. Sì, Ibati. Davis. Buongiorno. This village will no longer suffer from the despotic rule of the Hooks. Our allies, the Kurds, will be in charge of this settlement from now on. Sì, immédiatement. Ivan. Buongiorno. Immédiatement. Ibati. Uzot. Sì. Davis. Mastru. Sì. Compru. Sì, mastru. Hard. Uzot. Davis. Uzot. Sì. Davis. Uzot. Davis. Sì. Uzot. Itachi. Sì. Sì, Ivanzi, compru. hard. Davis. Sì. Sì, mastru. Itachi. Davis.
Vos ordres. Y compris. Avancez. Jarvis. Vos ordres. Sì. Aux ordres. Frappe. Si, i vari. I batti. Jarvis. Sì. Sì, ma y compris. Sì, ma stru. Y compris. Sì, ma stru. Vos ordres. Sì, ma stru. Y compris. E tacci. Rotterdam has fallen into our hands. Sì, ma stru. Y compris. Vos ordres. Sì, ma stru. Y compris. Sì, ma stru. Vos ordres. We have liberated Leiden. Jarvis. Sì, y compris. Jarvis. Frappe. Immédiatement. Sì, y compris. Sì, ma stru. We have freed the town from the tyranny of the Hooks. Our friends, the Kurds, will rule this place from now on. Jarvis. Vos ordres. Aux ordres. I batti. Sì. Sì, ma stru. Vos ordres. Y compris. Avancez. Sì, ma stru. Jarvis. Sì. Vos ordres. Sì. Y compris. Avancez. Vos ordres. I vari. Avancez. Jarvis. Sì. E tacci. Frappe. I vari. I batti. Vos ordres. Sì, ma stru. Fra. Buongiorno. Gusto buon. I batti. Jarvis. Sì, ma stru. E tacci. Vos ordres. Jarvis. Sì. Vos ordres. Si, immédiatement. I vari. Si, compris. Immédiatement. Si. Batti. Aux ordres. Sì, compris.
Save through event. Event save. Save event through. Save event complete. Save event through complete. Event save. This village will no longer suffer from the despotic rule of the Hooks. Our allies, the Kurds, will be in charge of this settlement from now on. The Hooks are defeated! All of Zeeland is now in the hands of our allies. Save event complete. Utrecht is no longer under Jacqueline's control. I'm deserted by everyone that I trusted. As I have found out, my useless husband spends time with other ladies instead of coming to my aid. No wonder you were victorious, Philippe. You were right, Jacqueline. As long as you live, you will not give up. But I do not wish to kill a fellow Burgundian. Let us talk. I think that we can come to an arrangement that serves both of our interests. Philippe, do you have an ear for the worries of poor villagers? The Hooks block the bay, preventing us from fishing. Rid us of these fiends and we will reward you. In the end, it was the Pope that dealt the final blow to Jacqueline's dreams of power. As he dissolved her marriage to the Lord Protector of England, she was left without allies, and soon she was once again captured by Philippe's forces. Philippe gave her a peace treaty more amicable than she could have hoped for. She was allowed to keep her titles, but Philippe assumed regency over all of her lands. Once the wife of the Dauphin of France, Jacqueline was reduced to a position of hollow prestige. For the first time, the Low Countries were unified under Burgundian rule. A strange situation for a land so long defined by quarreling cities. But in the end, a change for the better. You see, my son, a land united is a stronger land. When its cities no longer fight each other, their people can focus on the arts, on industry, beautiful architecture and innovation. All of the things that we call civilization. All of the things that must be cast aside when one is called upon to pick up the sword. As for Philippe, with his northern realms secured, he could finally turn his attention to France and to Joan of Arc, the Maid of Orleans.